Nyob zoo os, kuv yuav hais daim video no mus rau kuv tus phooj ywg zoo nyob pem Xav Vam nawb. Kuv yog koj tus phooj ywg zoo nyob nrag Lav Xaus os. Kuv tus phooj ywg zoo, hnub no kuv thaij kuv lub neej koj saib os. Kuv lub neej ces txom nyem sab ntsws txom nyem tag nrho ib puas tsav yam os. Es thaum kuv tus txwj tus nkawm tseem nyob na, ces no kuv lub thoob nram no na yom, kuv lub thawv no ces ib muab toj sab sab tsuas sau no ces tso dlej ntawd lug rau hauv lub hauv nab nawb. Ces kuv tus pos yawg tuag tag na, ces nws poob ces tug ncej ntawd luv ces nws poob lawm. Poob ces tau ib lub xyoo ntau na, tau ib lub xyoo ntau no lawm es tsis muaj leej twg muab ua laib rau sau li ces kuv toj txuj xaim tua yau lawm no mus tsuas hauv hauv nab xwb lawm. Es cov nuav yog kuv cov tshuaj, cov nuav cov tshuaj tag nrho nuav rau nrag ces kuv cog tshuaj tag nrho, cov tshuaj kaus xwb os. Es kuv tsob mam mib ntawd ces thaum kuv tus quas yawg tseem nyob ces nws txi kawg hauv paug nto plaug sau lub ntsis. Peb niam dle xaa lug rau cov maum noj peg no Noom Hej lauj, peg Xav Vam ko lauj, es wb nim xaa xaa lug rau puab noj, es nws tuag tag ces kuv tsob mam mib no tuag tag na. Xyoo nuav ces tsis laib noj lawm os. Tsob mam mib no ces nws txi txi heev ces tag nrho suav dlawg noj li os. Es ua li cas nws tuag tag xyoo nuav ces cia li tsob mam mib tuag tag caum nws qab lawm, ces tsis laib noj lawm. Tsob mam mob no los txi txi heev tab sis cas nws tuag tag no has tsis txi li os. Xyoo nuav tsis txi lawm es tsis laib noj lawm os. Tsis muaj tus quas yawg lug txav tawg ces tsis muaj tus tawg rauv li os. Es kuv yuav tag ib xees es tau ib peb tug tawg sov quav no xwb nawb. Tsis muaj leej twg mus txav ces kom nplog kwv tuaj, nplog quav yeeb kwv tuaj ces yuav tag ib xees ces tau ib co tawg sov quav li no xwb. Es no yog kuv lub vaj, no yog kuv lub nkauj qab, es kuv twb tsis muaj quas yawg xov ces kuv mus yuav tas naj coj lug kaab li no es kuv tso qab hauv no xwb os. Es kuv twb tsis muaj tsheb mus, tsis paub tsav tsheb, tsheb mas muaj kawg tab sis mas tsis paub tsav tsheb mus thauj tom tab laj yom. Es coj lug xov es kuv mus yuav tas naj lug xov li no na, es kuv tso qab li no xwb os. Kuv tus phooj ywg zoo, es no tes yog cov maj muab tag nrho, es kuv tus quas yawg cog tau, kuv tus txiv ces cog tau qhab koj, cog tau tsob xyoob no na, cog tau ib tsob xyoob no luv luv hab, ib tsob nrog no hab, ib tsob nrog no hab, ob tsob xyoob luv luv os. Es luag niam cog tau rua yug noj, luag lawm os, ces yug tub noj tsis qab os. Es kuv qha koj tas kuv lub neej zoo li nuav, kuv tug phooj ywg zoo, kuv tau hnov koj cov lug es koj has tuaj rua kuv ces kuv zoo sab tshaj has tas sim neej no es kuv tseem muaj ib tug phooj ywg zoo hlub kuv hab no, hlub txug kuv hab. Es kuv zoo sab tshaj plawg li nawb. Thaij kuv lub vaaj koj saib os. Kuv lub vaaj zoo no, Tsis muaj dab tsi, nej puj ntsuag ces, lub nej puj ntsuag ces ua dab tsi los yeej tsis tsheej li os. Luag tej luag ua tug nam ces luag ua dab tsi los luag ua tsheej os. Kuv ces tog tus qas yawg sab tes ua xwb, tog tus qas yawg khwv yug noj xwb ces zoo li nuav tag. Yug tus qas yawg ntaus ntej xwb ces yug tus qas yawg tuag ces zoo li nuav tag. Txom nyem li nuav. Lub vaj no tus qas yawg twb tuag tag kuv mam xov nawb. Kuv nyuam qhuav xov xyoo nuav xwb os. Es txom nyem, lub neej ntsuag ces txom nyem heev os kuv tus phooj ywg zoo. Yog muaj tus quas yawg ces ua dab tsi yeej khov na. Yug tsis muaj tus quas yawg ces yug ua yeej tsis khov li os. Yug txawj ua npaum li caag los yeej tsis khov npaum li tus quas yawg li na. Tsis paub ua lub rooj yog ces muab dlaim xam kav xim hlo kaw lub qhov rooj li no xwb os. Xov tau lub vaj los tsis txawj rooj vag ces muab li no xwb yom. Txom nyem tshaj plaws. Ces tej nkoj qab no los pob quas zug lawm, ntoo ntawd lwj tag, lub nkoj qab no pob lawm. Ces ntshe kuv tseem yuav tau moog yuav ntoo coj lug ntsa dlua los tsis paub moog yuav ntoo qhov twg lug ntsa. No ces peb moog yuav tom mas ib xav ces puab cov pij ntoo xwb os, tab sis tsam no ib leeg xwb, puas yuav moog yuav tau coj lug ntsa lawm os. Tus phooj ywg zoo, ncu koj, nyob zoo koj nawb. Ib sib ntsib li no, muaj dab tsi ib mus rov qab sib ntsib dlua. Yog hnov lawm hab no ho kaw lug tuaj qha kuv nawb.